Манчаары оонньууларын үс төгүллээх призера, мадьыны Тааттатааҕы оҕо спортивнай оскуолатын тренерэ Петр Стрекаловскай түөрт иитиллээччитэ сүүмэрдээһини ааһан Манчаары оонньууларыгар кыттан улуустарын аатын көмүскээтилэр. Алта Манчаарыга кыттыбыт бу улахан түһүлгэ тыынын, салгынын киһи уйулҕатыгар сүҥкэн сабыдыалын эт бэйэтинэн билэр мадьыны уолаттарыгар өрүү бу туһунан иҥэн-тоҥон кэпсээн ис туруктарын бэлэмнии сылдьыбыт. Бу ыам ыйын бүтэһик күннэригэр анаан устуубутугар майгыларын, бэлэмнэрин биэс тарбаҕын курдук билэр уолаттарыгар уһуйааччы улаханнык эрэнэрин эппитэ. Олох кыайыыга бары харахтара уойбут уолаттар үчүгэйдэр. Ол чаан мин тохтуйааппын. Бии баар буолуохпут, уонна барытыгар кыайыылары эрэ баарабыт. Хас эмэ сыллаах үлэ үтүө түмүгэ көстөр, кэтэһиилээх, буолаары буолан дьиэҕэ-уокка тэриллэр Манчаары оонньууларыгар Петр Стрекаловскай уолаттара таһыччы бэлэмнээхтэрин көрдөрөн, бары долгуйууну тулуйан, түөрт оҕоттон икки уол призердаата, Алеша Игнатьев чемпион кыһыл көмүс мэтээлин кэттэ. Алексей Игнатьев командата Егоров Алексей. Ньурбата. Ньурба Эрдэ көрсүбүккүт Аа, көрсө. Хайдах это реванш ыллын дуу, иккистээн кыайдын дуу? Иккистээн кыайдым. Ырык буолла, он догүбүтү билин да ааспат вообще. Ола ааспакка турар билин даҕаны. Дойдутугар буола турар бассаабатахына табыллыбат диэн. Бачча үлүгэр дьоҥҥут сэргээт барыга турарыгар иһиги олох туох бааргытынан киирсэхтээххит диибин. Олох туох туруорбутум сыл. Дойдутугар, уһуйааччытыгар үрдүк үөрүүнү бэлэхтээбит Алеша Игнатьев сотору кэминэн аан дойдуга аат былдьаһа айанныаҕа. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.